23 шықәса раԥхьа Гәылрыԥшь араион аҟынтәи ахы иақәиҭтәын. Ари амш есышықәса араион аҿы иазгәарҭоит. Аныҳәатә концерт иалагаанӡа аибашьцәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵан. Уи рхы аладырхәит аибашьра аветеранцәа, ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рҭаацәа, аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, аԥыза-министр Беслан Барцыц, адепутатцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Анаҩс аныҳәа иацҵан акультура ахан ахыбраҿы. Гәылрыԥшь араион ахада Беслан Бараҭелиа еизаз зегьы аиааира амш рыдиныҳәалеит. Иазгәеиҭеит, шьала икәабаны Аԥсны иазаагоу ахақәиҭра еиҵагылоу аҿар аиқәырхара шыруалу. Ҳара ҳаԥсуареи ҳбызшәеи мыӡырц азоуп аԥсадгьыл ахьчаҩцәа уи рхы зақәырҵаз, иҳәеит Аслан Бараҭелиа. Абираҟгьы, аԥсуарагьы абџьар ԥынҵала акәын ишаагаз аибашьцәа, абра итәоу рыбзоурала. Ҭынч аамҭаҟны абри зегь еиқәҳархарц азыҳәан аҳәара ҟасҵоит шәа шәахь, ԥсышәала ҳцәажәалоуп, аԥсуароуп еиқәзырхо, ҳбираҟгьы, ҳҭоурыхгьы, ҳаԥсуарагьы. Иԥсуан ииз ԥсуала дцәажәалароуп, иԥсуан ииз ԥсышәала дхәыцлароуп. Аҳәынҭқар ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иқәгылараҿы иҳәеит, Аԥсны аиааира азаагаразы ишҭахаз иреиӷьыз аҵеицәа. Ҳара иаҳуалԥшьоуп урҭ рыхьӡ акамыршәра, ҳаԥсадгьыл аизырҳара, уи азы ацәгьеиԥш ҳаидгылароуп ҳәа азгәеиҭеит Витали Габниа. Анаҩс аҳәынҭқар ахада иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Сегодня жители Гулрыпшского района отмечают один из самых важных праздников — День освобождения района от грузинских агрессоров. В этот день в первую очередь хочется сказать о тех, кто отважно сражался за свободу родного Гулрыпша и сложили свои головы на алтарь победы. Вечная память героям! В этот праздничный день всем жителям Гулрыпшского района хочу пожелать мира и добра. Пусть в ваших сердцах никогда не угаснет надежда и вера в светлое будущее, в укрепление и процветание родного народа. Гәылрыԥшь араион ахақәиҭра амш аҳаҭыр азы еиҿкааз аконцерт рхы аладырхәит аҭыԥантәи ахалаԥшьгаратә коллективқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.